Kuna oleme suhtes, siis pidid ju olema nõus. Katariine sai tuttavaks Keviniga, kes oli temast vanem ning elas juba oma korteris. Mõned kuud tagasi hakkas Kevin peale käima, et ta tahaks nende suhtega tõsisemaks minna. Katariine polnud endas kindel, et kas tema ikka soovib seda, kuid Kevin ütles, et kui Katariine on temaga suhtes, siis ta peaks temaga ka magama. Mõnikord, kui Kevin oli alkoholi tarvitanud, ähvardas ta Katariinet, et kuna ta ei taha seksida, siis kavatseb Kevin ta maha jätta. Eelmisel nädalal otsustas Katariine teha sammu edasi ja olla nõus Kevini ettepanekuga. Praegu ta aga kahtleb, kas ta tegi õigesti, sest pärast seda on Kevin korduvalt nõudnud taas vahekorras olemist, mida Katariine aga ei taha. Samuti ei taha Kevin enam temaga välja minna, vaid nõuab, et Katariine tema poole tuleks. Katariine juba teab, mida Kevin temalt siis tahab. Kuigi see ei tundu talle õige, et kui ollakse suhtes, siis peab alati seksiga nõus olema. Ja mida siis teha, kui Kevin peaks teda sundima vahekorras olema? Isegi kui oled suhtes, vastutab seksuaalvägivalla teo eest alati toimepanija. Seksuaalvägivalla rünnaku üleelanu ei ole selles ise kuidagi süüdi. Kui juhtumist on möödas vähem kui 7-8 ööpäeva, pöördu alati endale lähimasse sakki ehk seksuaalvägivalla kriisiabikeskusesse. Vaata lisa www.palunabi.ee/seksuaalvägivald.